Иахьа Очамчыра араион аҟны азеиԥш ҵараиурҭақәа рҿы рҵара хыркәшан аԥсҭазаара ду амҩа ианылеит 149-ҩык аушьҭымҭацәа. Шьыжьнаҵы ашколқәа рҿы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Варлам Габлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ иалгеит 10-ҩык аҵаҩцәа. Дара рыбжьара иҟоуп аԥхьаҟатәи азанааҭ алызххьоугьы. Аушьҭымҭацәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҭаларц ахьырҭаху изҭаларц, ақәҿиарақәа роуа. Сҩызцәа сцәыӡӡом ҳәа сгәы иаанагоит, уеизгьы сааигәара иаҟазаауеит. Салгеит ашкол, амҩа ду сықәлоит шьҭа. Сыздырам, нас ишаалоз ҳбап, макьана исеилымкаауазар ҟалап, сызқәыло амҩа изеиԥшрахо. Ари ашкол даушьҭымҭоуп араион ахада Беслан Бигәаа. Иара аушьҭымҭацәа қәҿиарала рҵара хыркәшара рыдиныҳәалеит. Ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аманшәалареи ԥхьаҟатәи рыԥсҭазаараҿы. Иааидкыланы араион аҟны сынтәатәи аҵара шықәс қәҿиарала имҩаԥысит. Аӡәырҩы аҵаҩцәа еихьӡарала ирылахәын еиуеиԥшым амаҭәартә олимпиадақәа. 149-ҩык аушьҭымҭацәа рахьтә имаҷҩым ибзиаӡаны зҵара хзыркәшаз, иҳәеит араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Ҷынџьиа. Сара гәык-ԥсыкала ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп аихьӡара бзиақәа, ахшыҩҵара, агәырҵҟәыл бзиа, аиҿкаарақәа, шьаҿацыԥхьаӡа аманшәаларақәа, ҳазхыҽхәаша, ҳзықәгәыӷша, аԥхьаҟа ауаҩра злыҵша, Аԥсынтәыла еиҵәатәышьаҟан иаҵагылаша ааӡара бзиа змоу, ихәыцуа, хшыҩҵарыла ахәыҷқәа бзианы иҳамоуп. Уи агәыӷра ҳнаҭоит, нас Аԥсны аԥеиԥш аҿы урҭ рҭыԥ рыԥшаап ҳәа. Ҳәарас иаҭахузеи, 11 шықәса инеиԥынкыланы аҵаҩцәа анреи абреи рзызуаз арҵаҩцәа рааныжьра рцәыуадаҩуп. Ирацәоуп дара еицызнысыз ашколтә ԥсҭазаараҿы. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиа иааҳбо хәыҷы хазынақәа, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, иахьа гәырӷьароуп зехьынџьара Аԥсынтәыла. Абзиараз иҟоу зегь шәзеиӷьасшьоит, ақәҿиарақәа, шәԥшӡаӡа иахьа шәшыҟоу еиԥш акыр шықәса аӷьара ҳәа Анцәа шәҟаиҵааит. Шәҭаацәа ргәы ишахәо, арҵаҩцәа, ҳара зегьы-зегьы бзиа шәаҳбоит, абзиара шәымазааит, шәаԥсахааит Аԥсынра аҵеира. Аушьҭымҭацәа раԥхьаҟа ишьҭоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь аԥышәарақәа реиԥш аԥсҭазааратә ԥышәарақәагьы маҷымкәа. Ирзеиӷьаҳшьап урҭ риааираҿы ақәҿиарақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.